Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 13, a neu 10 pan 17 ciang. Sabbath ni khatin Jesu in kikhopna inn sungah thu a hilh hi. Tua lai-ah kum 18 a zawngkhal numei khat a om hi. Tua nu a nung kulgawpin a pum neukha beek a kizan thei kei hi. Jesu in amah a muh ciangin sam a, "Numei aw, nang na zawngkhalna pan hong kikhah ta hi," a ci hi. Jesu in a khut ama tungah a khut a ngat leh thakhat thu-in tua nu dingtang thei a, Pasian min a phat hi. Ahi zongin Jesu in Sabbath ni-in cina a damsak manin kikhopna inn ukpa lungkim lo a, mihonpite kiangah, "Nasep hun ding ni guk tak a om hi. Tua ahih ciangin a kidamsak dingin tua nite in hong pai unla, Sabbath ni-in hong pai kei un," a ci hi. Topa in tuapa kiangah, "No mihoih a kineih khemte aw, Sabbath ni-in na bawngte na late uh a buk sung pan khahkhia-in tui ne dingin na vekpi un paipih hi lo na hi uh hiam? Kum 18 sung Satan in a hencip hih Abraham tanu a kihencipna pan Sabbath ni-in khahkhiat huai zaw hi lo ahi hiam?" ci-in a dawng hi. Hih bangin amah in thu a gen ciangin amah a langpangte khempeuh a maizum uh hi. Mihonpite khempeuh ahih leh ama bawl na lamdangte hangin a lungdam uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.